Tangkhul Baptist Church Checkon Imphal wui ringphā salam khami eina ngasoda, Jishu Khristawui ming singda salam sāluishitdalei. Na achina khare sāsākha kala TBC Checkon li mashunngaiakha, ishiwui channel li follow sāmilu, kala azingli mikahai page bingla follow sāmilu. Ithumna wuklung sāmathākhuida ajawui chānkaphā nganārumluishitsa. Saikorali sokhami ngasāranu. Mayarnao akha, awui aming hi Danny Simpson ho jina. A hi zingkum 24 shikhawui mayarnao. Ava avā maleithu, kala okathuiwui mirin kharingthar. Phasāwui ningkachāngli ringhaoda saklāk haowa da. Chieina mirin sakhaoda avāvana haimi kasā pistol akha, nongmei akha singda ana bank loot vāsai ji. Bank loot vāsālaga ana bank wui eina pheisā kakhui hi ina ithum India wui pheisā eina calculate sālaga lakh 5 tangkhai shikha ana bank wui eina khuikahaina. Kha ali tukhuihao. Tukhuilaga jail li sanglaga kum 6wui punishment samphang jina. Kha hili ana kasing pistol hi, ina sulāk eina kathā hāngga, pistol hi .45 caliber called semi automatic ho jina. Hi pistol hi company akhana, Roche kaji company akhana kasem pistol na. Laga hi pistol hi shākhamang sem jina. Laga hiva best shipai kada mathālāk kahai reputation khamathābingli mi jina. Avāva hila chithāda rākālāk kahai shipai akha sāhaoda avāvalila hi pistol hi mi jina. Okathuili pistol mikachai hi rare sāthui kaji pistol akha ngasā jina. Hiwui aman hi arui ina India wui pheisā eina calculate kasā atamli 8 crore shikha mi jina. Danny Simpson kajiva hi chiyākha aman kasak chi, pistol, avāva pistol chi chiyākha aman saka, awuili lei kaji matheida bank loot sāda zingkum 6 jail zangda ithumwui mirinlila, ya, mi tarākhana Varivarāwui presence hi feel makasā makathei, na iwuili lei kaji makathei tarākha lei jiko, na iwuili Varivarāwui presence hi lei, kala hi khamathānna jina. Aja ithum Psalm number 16, verse 11. Joy in His presence. Varewuili khamathān lei kaji ithum kala yangngarumsa. Rāzanghai, nathum kachivali kala video through eina zangda lei. Tangkhul Baptist Church Checkon Youth Society wui special Sunday wui rāzanghai, Jishu Khristawui mingli ringkaphā salam sāda lei ko. Tangkhul Baptist Church Keiramwui ringkaphā salamla mida lei. Ili ngayurrāda ishi deacon khani, ishi deacon akha hiva youth in charge ko. Ana detail sālāk eina yangda lei ko. Nashi program hi jang, awui aming kathāda lei china thākhamei eina mathālāk eina yangkāda katheina. Awui aming athang ishi Ojā Reverend Sumna Secretary na, teokha, thāda manganing ngasakki, introduction sāmike, ishi deacon Ojā Khalatpam Keishing, a hi island naona. Ishi Tangkhul Baptist Church Keiramwui youth in charge na. Kala Madam Esther Shanglai, Khamlang naona. A hi ishi women in charge na. Kala laa kasā Shunrin Shanglaiwui avana. Tangkhul Baptist Church Checkon nathumli ningkachingli ningkashi mingai, ishiwui pastor. pastor, Ojā Reverend Asungli ningshina. Ojā Asungna tarākha awui maramli kahāng hi a maningchāngmana. Kha ina sulāk eina hānglu jiko. Ojā Asung hi iwui kala ithumwui mentor ngasā china, ithum awui eina tamkhuida ung. Kala Checkon mashing mahaina, yang, Ojā Asung Long lecture khamathā, khon khamathā, sālei ngathor kachida, khanganā sangkapam, kanaina re, ishi church li va. Shimkhur, preiva naongarā leikashi, kala kayākha ringphākhala. Church wui kathānabing ningshinai, hi Keiram kala ili ningkhuiva, kala youth wui kathānabing ningshinai ko. Tangkhul Baptist Church Checkon wui Youth Society malingkhamei ngasāranu. Checkon wui youth hiva ya ina tarākha hāngpaimana kha ila youth sāda leilaga Imphal li, Lamphel li choir zangsābingna. Zingkum mati choir sāi i. Zingkum mati choir kasāli Checkon wui khamathā hānglu jiakha ishiwui Youth TBCI wui kumpei kazipli laa khanganli. I choir mazangranglaga Lamphel kashina first katāwui kachānang hāng ji. Kha choir kazangli Checkon na kachungshida first tāhaoda TBCI na shida. Iva choir sālaga second na shi katā sangpam. China. Nashiva number lila, quality la lei. Kala athāna katongchinglaga malingkhamei mathākhamei sāranu. Ithum rao tui di kula kazanghaosa. Ina background sulāk eina hāngge, Psalm number 16 wui background ni. Psalm number 16 hi kachungkachāngna mayai kajiva, David hi Saul awungana ali yuishihaoda, ali ngahom sāthatda, ngahomra, ngahomda khalei atamli kachungkachāngda kapi Psalm ni. Kala especially Psalm 16 hi Saul awungana Davidna Mount Maon kaji kaphung akhali awui mi phaneng ngathum pamda leilaga ali attack sākhavai kharā atamwui Psalm na da hānga. Hili ithumna hi First Samuel wui chapter 23 wui verses 25 to 29 chili yangakha ithumna samphangra. Hili Saul awunga hina David hili pamda lei kaji theihaoda mi tarākha thānrālaga khangahomna da hānga. Ithumna verse 26 chili khayang atam chitharan kaphung akhava Saulwui shipaibingna ngahom. David longna kaphung lākvak hi ngathumlaga yamshokkhavai kasāna, mashokpaila chiwui karak chili Saulwui shipaibing kala Saul atungwui eina ro attack sālaga nganai nganai atam chili verse 27 chili khayang atamli pao akha rāi da hānga. Saulli messenger akha rāda, "Hey, Palestine kashina attack sāhaira. Chieina hiva emergency sālāka," chieina ithumna khayang atam chili verse 28, 29 chili Palestine rai rākatā china emergency sāmeihaoda Davidli khangahom chi ngasāmlaga hanhaina da, kayākha close sāki. Chi atam chili Davidna kapi Psalm, Psalm number 16:11 li ithum aja focus sāra. Kala direct eina Davidna hānga, khamathān kajiva Varewui eina rāi kaji. Khare point sāda, kharinga shongfa chili khamathān khalei ko. There is joy in the path of life. Kharinga shongfa chili khamathān khaleina. Ishi Bible pāmibingna mathālāk eina pāshok haira. Psalm 16, number 16:11 wui hakkapok chili, "You make known to me the path of life." Nana ili kharing apong chitheimi da. Kala translation khaliva, "You will show me the path of life," da. Khamathān kaji, joy and happiness kaji khangatei china. Ina sulāk eina explain sālu jiakha, thāda ithumwui kashan kachot, khongrao kathāli, lupā 500 note kathā zangsā ji, sanglaga church kaora jina, khamā ji lupā 500 note kathā zangsā ji. Chikathā chi, Joy, jishikha maningakha happiness jishida. Khamathā jishikha ringkaphā jishida. Chikathā chi. Mina ili khamathā ot akha miakha, present akha miakha, chiwui ringkaphā chi, chiva ithum happiness va consider sā jin. Kala happiness hiva mina khamathā ot gift sākha, present sākha ringphā, kala mina ignore sākha ningchot. Ot khamathā akha samphangakha ringphā, otwui eina thāhaiakha ningchot, kala yaron ngalābing ngasotnao khamathā samphangakha ringphā, ngasotnaova china mangasoluikha, kaingarok haiakha ningchot. Ya, ithum shim khamathā akha, Checkon va shiva katonga aware kasāna ya, government wui quarter khamathā akha samphangakha ringphā, Lamphelli, Langolli ya, kha chiwui repair, quarter kacham phaningakha chiwui ningchot, gari khamathā akha lokhuikha ringphā, kha chiwui maintenance wui paisa, chiwui kathā happiness hi da marakmali rā, kala marakmalila zatthuihai, chithāda va, kha khamathān joy kaji paiva chi mathā. Hi fruit of the Spirit na. Manglāwui atheila sā chili ithumna Galatian lairik yangakha. Kala khamathān kaji hi ithumna masārekpaina. Na ina mathālāk eina theikhala, ithumna theikhala. Na mamathānda leiakha, nali joy maleiakha, nana kayākha shida ara sālala mamayā. Khikha mangachonmina nali. Psychologist bingna hāngda, ina hi internet wui eina teoyangkhui ko. Athumna hāngda happiness kaji, happiness hi ina ringkaphā da shichinhaowa, ithum Tangkhul tuili chang. Ringkaphā kajiva situation eina phunga da. The events khamathā shokka, kala mili, kala apamli, kala kaphaningli, otli. Kha ana hāngda khamathān joy kaji paiva khikhala jiakhava, na khalatta peace khalei atamli, chingri kahai na khalatta peace khalei atamlila unexplained kasā kathākhala jiakhava, khamathān hi kathāda rārakhala, hiva okathuiwui psychologist wui khila ko, ana kahāng hi khamathān kajiva, na khipākhala kathei atamli na mathānra da. Na khisāhaoda okathuili ringda leikhala kaji atamli na khamathān leira. Kala khiwui vangkhala na okathuili ringda khalei kaji kathei atamli khamathān rāra ji. Bible liva mathālāk eina zangdina. Kasā Akhava Varivara china na ili leishi kaji, na chi kathei atamli peace, na khalatta chingri kahai leida. Ina hi kateokha, iwui mirin eina ina nathumli relate sāhai. I Jishu Khristali khuikazang atamli, iva ithum katonga Vareshi sāhaoda nawui iwui leiser jiko, ina nathumli phaningngasakngai. Jishu Khristali nana khuikazang atam chili, iwui mirinli Jishu Khristali khuikazang atam chili, ina, ana ili leishi kaji bhap katā atamli, na, awui leikashi chi, thāda ina phaning chākha, thākhamahā Varivara, perfect, khikha makhavāt, ili maleishilala, a khi vātki jila maning, ili leishida a khi samphangra, laga ili leishirana da ina phaningda. Kha iwui huitoknaona chi bhap matāranglakha china sāshap phungshap Varivara china, katonga katheiya Varivara china, katonga control kasā Varivara china ili leishida ina kathei atam chi, ina chili ali surrender kasā atam chi, iwui mirin chang ali mikasang atam chili, na chi akha, na chi akha reikhutai, iwui chiwui ringkaphā khamathān chi, ina hi sulāk eina hāngga, hithāda na, mei kathui thāda ko lungli. Nathumwuila relate sālu, ngatei kateila nathum kathāla, mei kathui thāda. Mei kathui kathā kathāla jiakha, han shaiphālala ringphāi, mashaiphālala ringphā. Ya? Ngasotnao tarākha leila ringphā. Ngasotnao maleila ringphai. Zingham sālala ringphai. Siklala ringphai. Paisa kateokha extra leilala ringphai. Maleilala ringphai. Ina thāda hi sulak eina thāda nathumli kahāngna, ithum relate sāshapda shisang. Mirin kayākha tangmanglala, ai, china kha problem. Kahorla, themkahai khavai lam lei. Mirin negative kasā atamli okathuina. Positive kasā atamli, ai, kathā, ili Varena leishi. Mina na vāzang mathānna jila, ai, khamathāna. Nali maleishimana, na mathemana, na masāshapra jilala, sāshap pongshap Varena ili leishi. Iwui vang ana sākahai chi, ina theida, chi confident, chi ringkaphā chi. Chieina ringkaphā khamathān kaji hi, kharinga shongfa chili khalei ko. Varena ili leishi kaji chi, chi atam chili thei chi. China khare point sāda. Kakhane point li, nashiwui main sāda. Youth kathānabingna khuishok kahai mathālāka hi. Varewuili khamathān hi lei chi. Kakhane point li, Varewui mangli khamathān hi lei jina wo. Hi ina mathālāk eina nathumli assert sāngai. Kala, ithumna hili khayang atamli Psalm number 16 wui B jihaosa, hili khayang atam chili, "You will fill me with joy in your presence," da hāngda. Ngashina khuishok translation chi chiwui eina, Tangkhul tuiliva, nawui mangāli khamathān pemting haora da, khamathān pemting haora. Translation khangateili mashungda hānga. There will be a fullness of joy da Davidna hānga. Pemting haora, ithum Tangkhul translation chi mathāi. Fullness, khamathānla leira da hāngda. Mi kachungkachāng hi, nathum, ya, Vare hi ili nganailāk eina, ini ngaso zatda lei, ili ngasomida lei, ili thānmida lei, ina zatda lei, iwuili ringda lei, jiakha chang, chi aware sāsi, chi theisi, ithum tarākha ithumna sāda khalei hi. Ithumna shaida khalei, mangda khalei, ringda khalei, matuida khalei, khayon hi tarākha masāmara, chiwui awareness hi leisi chi. Vare hi ini ngaso zatda lei ya. Ili ngasomida lei, ana thānmida lei, ana yangda lei, chi theisi chi hi, hiwui awareness hi leisi chi ithum tarākha khayon, khamang, avoid sāshapra. Kala, ithumwui kachihān, hope, maleila, tarākha, kachihān kathāhai shimlala, matheila leida khalei hi, hikathā hi maleimara. Varena ini ngaso zatda lei chi theiya. Kala, lonely kasā, ya, iwui vang khipāla maleimara chang, ya, iwui mirin hi da ningchotda leiakha, Varena khanshit, ina Josephwui khararchan ya. Joseph kaji hi, mi khanava Joseph da hānglu da hānga. Ha? Kha iwui kaphaningli athum Hebrew naobingna Joseph da hāngda lei da. Chieina ina teowa chili kala kasāna. Joseph khararchan hi ithumna awui khararchan khamathā tarākha lei kha ina, ana Potipharwui shimli kapamwui khararchan teowa hāngngai. Hi mayarnaova hi Vare eina ngasoda lei kaji, athei eina la, Vare eina zatda lei, ina ringda lei kaji, kathei mayarnao kasā ina Bible li example ina yanglaga chang, ina chiwui example teowa sāga. Ithumna hi Genesis chapter 38 li samphangra. Hi Genesis chapter 38 verse 6b kathā ina pāshok chang, ina hi pāshokngai jina. Genesis chapter 38 wui verse 6 wui kakhane chili hithāda hānga. Now Joseph was well built and handsome da hānga. Joseph yarkhokha kala azak mathālāka. Hi yarkhokhana kala azak mathālāka chi khipākhala Bible li mahāngmana. Mayarnao akhana kahāng, Joseph li hāng. He was well built and handsome kaji. Kala shanao akhali mention sāi. Shanaova hi ina extra knowledge sāda Genesis wui 29:17 li yangakha Josephwui avu Rachel li Bible mention sā jina. Rachel was beautiful in form and appearance da. Rachel va asho arek unglāka kala mathālāka. Mayarnao akhali mathāi kaji hi Joseph li hānga, kala shanaoli hānga, Rachel li hānga. Kala ina hi yaron ngalābingli apply sāngasakngai jina. Laga ithum khararnaobingla dang. Ina Bible li yangakha Joseph kala avu Rachel tharmeithei ngasā jina. Mirin kharing asārin ya, jang. Varena ili mathālāk eina sema, i mathāi, pai, kaji theiakha jang, ithum tharda ringngaida, kha confuse, i mathāda, mamathāda, jiakha jang, kha experience sāngaida. Ya, try sāngaida, miwui approval ningchāng khala, chili try soi ji. Kha ina hāngda Bible li, Varena mathāi, shanaowui, mayarnaowui vang tharmeithui. Khararchan eina kateokha chili yanglu. Joseph li Potiphar wui apreiva̱na ngasopisa jihaoda. Ya. Kha ina kahāng thāda Joseph li Vareli ngasoda lei ji, Vareli nganailāk eina zatda lei ji, ana mathālāk eina theida. Ithumna chi khararchan tong theida. Varewui mangāli ni kathumli ithum sāpai da. A nganingshapda. Yaron ngalābing jang nathum, hiwui awareness hi, hiwui consciousness hi maleiakha, tarākha nathum marimra. Okathui mirinli jang. Mayarnao akhana hānga, ina hi awui tui hi mayā jina, awui aming Ken Hugh Chang. Hiwui awareness hi, Varena ili ngasomida lei, Varena ili ringda lei kaji hi, hi theiakha, hina nawui pangmeithui pangshap. Kasāwui khamathang khamaram nganingshap kaji, ina da, Joseph nganingshapda jina. Laga ina kateokha upgrade sāluiya Joseph khararchan jang, ithumna hili khayang atam chili. Genesis 39:11 chili khayang atam chili. Day after day, da hāngda. Potiphar wui apreiva give up masāmada, Tangkhul tuiva, thang kachida hotna jida, kha Joseph mangathumda, Vareli ngasozat lei ji theihaoda, Vareli nganaida zathaoda. Laga azing chili 39 verse 11, 12 chili ithum khayang atamli. Ultimate kakai kathāla jiakha 11 chili, when he attend to his duty da hāngda. Joseph na jang verse 11 chili, awui ot sākhavai khavā atamli. A zat sākhavai ningko, sākhavai atam ningko. Awui ot sākhavai kazat atamli, ambush sā jida. Potiphar wui apreiva̱na. But still, a Varewui presence leihaoda, nganingshapda. Nang chieina, yaron ngalā, kala ithum khararnao, rāzangkahai thing jang. Ithum Varewui presence hi darkar sāko. Ina iwui mirin khararchan jang. Joseph va pass sāhao, kha i fail sāhaoda. Iwui mirinli jang. Varena ili leishi ji theida jang. Oh, chiwui ringkaphā ji, chiwui ningkashi ji. Yang, kha ina iwui mirinli, da pairek haoda. Varewui khanganai hi, Varewui presence hi iwui eina thuikahai maningmana. Kha chi atam chili ina tākahai kathā phaninghaoda. Inana, ina tākhangasak. Kha a matāmana, ina shim chi, kateokha explain sāra. I Delhi li lairik katam chi. Khararchan sulāk eina hānglu, i zingkum chiko Delhi li, i hi Lamphelli Sunday School li kālaga jang, youth li zanglaga church li rālaga mayarnao akhana, ishāvāna ili thālāk eina thanmilaga jang. Kha i Delhi li kāchungda khararchan sulāk eina hānglaga, i kayākha kongluihaokhala, kayākha tāda zathaokhala, tāda zathaoda phaninghaokhala, Varewui eina Tāthuihaira, raiwui tāthuihaira, phunglaga, zingkum 9 chi, church akha shila makānda. Laga iva church shiva, church wui eina rarkakā mayarnao akha da, mi akhana aja Sunday day, church vākāsi, iva sakna hai maleida, kha ina, kachikathā environment li ringla chi, mi akhanala mahāngda. Aja Sunday day church kāsi kaji. I chaka, chakshina. Ina, Vareli, Varena ili nganaida haoshokda, rāshama jo, akhama, khanao thang, jo next pali. Last week ina nangthu eina ali, thāda, thakshok chida. Thakshok chida. Laga ila, thāda, Varewui eina tāthuidai thāda feel sāi. Ina athang hāng chida, Vare zanglaga Varena nganaida kharing kasā chi, Varena tāthuidai da khao, kachot chi da, han shaiphālala, tai phāda, mashaiphā maningphāmei ya, ngasotnao chungda leila, thāda kuisālai da, maleika lonely sāna. Sālala malungvāt, siklala malungvāt. Pheisā extra leila, khili shichinhaolala mathei, maleika kapai, kachot. Kayākha tāthuihaole, Vareli i kathāda ngasora kala nganaira kala chi theida, i theishonda, kha ina akhama, akhama, ali, na marālu, na pamsālu, nali maphumra, na phumchithāda, tāsangmana, moreina ya thāda. Sāngda, iwui ningliva mada kharamra, Vareli ngasolihaora da phaningda, kha tāda phungthuikahai, matheilui. Ina mavākhangai apamlila, ina masākhangaila, ilila demand sāhaole. I ya church wui eina rarkakā nao akha sāda, church makātheithu jida, shuti kungli ya makāleithu jida, i da chiwui kachot chi ya. Ishiwui shimkhur worship li, ishāvāna ya, James 4 wui 8 chi pā jida. Ishāvāli ningshina, kala family worship leikasā vang ningshi. Checkon bashi family worship sāda, family worship sālu. Na, i church makāleithu china, kha shimkhurwui worship sāhaoda, chili ishāvāna pāda, chili da, hāngda James 4 wui da, "Come near to me and I'll come near to you" da. Varena, ili rānganailu, chithākha ina nali rānganailu, i chithang chi, ina seihā sāda Vareli kasāna. Tāthuira, kha nana ili rānganailu, sāhāngda, i nali nganailai chi. Ina chili theida Vare, ili matāthuilākmana, thāda leichingna, kha ina chiwui presence chi feel masāthu jida, ili vāmkhuida. Arui pao da ili question masāda. Na chithangda hoi, chithangda hoi, chithangda marā mahāngna, vāmkhui. Bible tamsak jida. Vareli sheba sāsak jida. Atham mathān lei jina. Laga ina hiwui hi, nathumli elevate sāngai jina. Vare eina khangaso hili khamathān lei kaji. Himangli khamathān joy hi lei kaji. Iwui zingkum 9, ina atam shimānsākahai da ningli ya, ina arui phaningda, Vareli. As, i Bible kathā chilila tamsāsi jijang, kala Vareli sheba sāsāsi ji, kayākha nara mai, Varena ili khamathānla shichinmira. Kha Varena khangasowui, thāda ringkaphā kankhana khalei hi, kathā khala jiakha, Varena ili makānkhanamira jila shichinmida. Ithumna video kathā yangakha, ojāna example rur sādala, ana board li 0, 0, 0 kathum jiakha kapisanglaga student bingli ngahānla. Hi value kayākha, chili student bing china value maleimana 0. Chieina ana 0 kathum ngarumsangluira. Aruiva value kayākha, aruila value maleimana 0. Chieina ana 0 khani ngarumsangluira. Aruiva value kayākha, value malei. Chili, ojāna 0 bing ma 1. Aruiva value kayākha lei, tarākha leida. Iwui mirin chi chithāda sāngasakda. Ili mathālāk eina kathei, Nupi color katheibingna kathāhaila. Kathāhaila yur chuila. Khilākha samphanghaira. Hikathā mi. Hina kathāda yur sāpaila. Chance maleimana ve. Kha na hāngda ai fake kaleira da. Sākhanganao da masāmara. Kha athumna thei, awui mirinli khilākha, va, kachei khilākha sāi. Kankhana mang phākasā, advantage mang miwui vang makhaning khami, miva chi, kathāhaikhala de. Vareshi shimkhurbing, ngasotnaobingna khi hāngkhala jiakha, as, yur chuilong hi chance khikha maleimana ya. Mashinshinpai, Jishu maningakha chance maleimana da athumna hāngda. Jishuli samphang chieina kula maikahaina ya. Ipreivana simple sālāk eina hithāda hānga. Ikharana kaphā, khara kasā ili ningshi, Jishuli da hāngda, ili chieina maningshida. Jishu vang chieina, thāda ringphai, i khikhala jiakha, iwui mirin unworthy sāya. Jishuli point sāngasak chida. Iwui ngasotnaobing, athum pamlaga khararchan kasā atam chi. Iwui shimkhur phungnaibing khararchan kasā atam chi. Jishu marākha masāpaimada athum khararchan iwui mirinli. Kha ina nathumli chi hāngngai, Jishu zangngaikha Jishu eina ringrumngaikha chang, yarmanābing, ro, yang, ringrumlei chi. Chili ringphālei. Khanaowa, kakhuma point hili. Katang makhavai khamathān, khamathān chila katang makhavai khamathān hi. Varewuili samphangserki kaji. Theila theingasakngai hi. Hi Psalm number 16 li, khanaowa point hili, with eternal pleasure on your right hand. Nawui yāpāngli katang makhavai ringkaphā lei. Mayarnao khani John Wesley kala George Whitefield la phaolāk kajina ithum Bible katambing vangva. Ani hi Varivarāwui rao, Varivarāna mathālāk eina shichin khani kasā history lila. Kha ani mamayāngarokmana, makhamayāngarok leihaoda ani hi, thāda argument la chakshilāk eina sāni, ani machākhangarok open eina hāngngarokna. Okathui Vareshi kachungchangla thei ji. Kha aniwui ministry ngatei ngateida ani machāngarokpai kida. Ani ngatei ngateida zatda ministry sāni. Kha Varivarāna ani khaninili ngasomihaoda athei khamathei ministry sāni. George Whitefield va hina rida mawon sākhuihai. Mawon sākhuihai thili zingkum kha leilaga interview rākhui jina. John Wesley li, John Wesley li ngahān jina. Na kazingram kavā atamli nawui commission pā ngasotnao George chi kazingramli masamphangra da. Na interview va jila kateokha sākei da. Chili John Wesley na hānghaowa, masamphangra da. Interview va shokhaowa, aniwui, arui mawon sākhuihaida la. Ani maleishirokki. Kha chili John Wesley na mathāmeithui chi, comment mi akhali miki kaji ina, chi shān ana hithāda hāng jina. Kazingramli masamphangra George. Sāhaoda kazingramli George longva, ara Jishu ngalemli, mangāli, ngalemli, ngalem chāngai pamlaga, tengkhalai masang ithumva, last va, chieina ini masamphangra da na hāng. Ina kazingramwui khararchan kateokha nathumli hāngngai. Ha? Aniwui khararchanli theological kathuk, theology kathuk zang jina. Mi khana thāda hāng jina, kazingram, i kazingram zangpaira. Ha? Hi, chili, chiwui reward, khangatei khangatei, chiwui mai, khayāmai kashi, darkar masāmana. Kazingram katang makhavai. Yes, mashunga, kazingram chi ithumwui katang makhavai. Shimko kachangkhat ithumwui shimna. Ithum vāserki kajina. Laga ina hi nathumli mathāmeida khida sāpaiya. Okathui hi, Bible li kahāng hi Psalm kathāwui lairikli ithum yangakha, ithumwui khaksui eina example sāda. Thingnā kathā eina, awon kathā eina, kala New Testament James kathāwui lairikliva ithumwui vapor kathā eina, leichui kathā eina, ha? Hunna khanei kajina wo, ithum, ithumwui mirin 90 shākha hunna khanei kajina wo. Kha kazingram miva ithumwui shimna wo. Ever, na? Ithum okathui. Khonakha mang e, khonakha yaothui pran. Ina nathumli hi example hi mathāmeida, hila sāpai ina illustration akha. I khonakha Korea li Bible vātam jin. Example ko, nathum phap tākha ya. Example sāda Imphal li, i hi, ina da, khayon, thāda, akha sākahai, chakashi oda sākahai. Checkon member katonga sāthuihaina, ishi Imphal katonga. Sākazū jiakha nathumwui malung pātli, kashunghai, yur tui jiva. Pastor sākha sālam le, aphei akha sātekra, maningakha apāng akha sātekra. Chililaga, press li milaga, jail li sangra. Chikathāwui level eina ina khayon sāhai. Ha? Hāngsālala makayāthuna, aliva, aphei apāng akha sātekra. Mi katonga ali khep. Upai lei jiakha i Korea li Bible tamsāhaoda chili iwui ngasotnao akha King jihaosa. Iwui ngasotnao akha ali ina phone sālaga ngachonmilu. King, ili khangachonmilu, ili hithāda. Iwui aphei akha apāng akha sātekmihaora ji, hithāhaira jida. Achonhaola Bible katamlaga ili ngasomo. Ana lumashanda ili visa la ngarānmi, ticket takmilaga pokahai. South Korea li kathāra. Nathum malung mataoda chilila kākapamra ka matheimana committee semlaga chang. Kha ina hāngngai akhava, i South Korea li kakā atamli, iwui mirinva. Thāda, athum achona i Bible katam mangmo chang. Ringphālāk eina thāda, athum church li ot sāngasaklaga vāthei. Normal da. Sāpaida. Kazingram machi mathāmko kha. Ina hāngke. Kazingram machi mathāmko. Maishihai chi. Maiyāhai chi. Ngathumpai ko. Korea ko America la kali. Chikathā mangvāli. Maiyāhai chi. Maishihai chi. Chiva ina nathumli hi theingasakngai. Na chili khepkhai jiakha, ngathumpai jiko, nawui shemko, katang mazangngaiko, ithumna thāda, okathuili, nawui shim, nawui shimkhur, nawui gari, nawui ngasotnao, nawui lan, kathāwan, khonakha, zingkum 90, 100 vang eina, proud sānalaga, kazingram ching pamde. Revelation 21 wui 4 li hithāda zanga. He will wipe every tears from their eyes. Ana athumwui chara mitmira. There will be no more death, kathi, or mourning, malung kharing, crying, chak khangachā maleiluimara, or pain, kachot maleiluimara da. Hi kazingram chān ko, John na da. Theilu, kha hi first stanza li, "He will wipe every tears from their eyes," da zangda lei, chara mitmihaora da. Hi kazingramli de, chara tāda lei de. Kha kazingram sāhaoda chara mitmihaora. Shimjang, laga hi chara hi, hi kaphāwui chara maningko. Kazingram sāhaoda chara mitmihaora da. Ina, hi iwui vang da, sakthui kaji masāda, kazingram shongfa sinā thāra. Ithum glorified body bing, mibing kayāmada, angels bing, kazingram bing kayāmada tākahai. Kha Jishu Khristali samkaphang chang chi, chi chang chiva, iva hiva masāngai. Still, ana vākhuimilaga chara mira da, kha i chi masāngai. I Jishu Khristali samkaphang atam chiva, kala ithum Jishu Khristali samkaphang atam chiva, "Hey, yurchui, nali ngaraida lei de." Pālāk eina vākhuilaga, chiwui ringkaphā, khamathān, evermore, forever chi, chi kahao, ningchāng. Nathum chingri eina ina iwui vang ningshiya. Khamathān kaji hi kharinga shongfa chi leiko. Khamathān kaji hi Varivarāmangli samphang, Varivarā eina khangaso atamli samphang. Kala ithum